Ifala hili KTV tikupemphani kuti chonde khalani pano ndikukupasirani mapulogalamu athu onse osiyanasiyana amene tikubwereza. Chomwe tingakupempheni kuti mverani china chilichonse mpaka kumapeto, osayiwala kupanga share, subscribe. Makamaka kwa onse amene amakonda chipani cha Malawi Congress Party, pompano you celebrate ndinene kuti timvanebwe ndinene kuti nonse okonda chipani cha Congress Party amene munavotera chakwera musade nkhawa. Mike, audio. Enawa anayiwala kuti ino ni 2025 anabwera ndi malegeni nkhondo ya madrones. Tikumvana koma anabwera ndi chani? Nkhondo ya chani? Kuvota ndi ufulu wanu, ndipo tikuthokozeni makamaka Malawi nonse kusunga bata ndi mtendere kuyambira tsiku lovota mpaka lero lino. Ndipo Malawi aliyense wakufuna kwabwino, akufuna kuti process yonse mpaka na kulengeza zotsatira za zisankho zikhale molondola malamulo a Malawi. Titokoze ameki amene pakali panopa sakutekeseka yayi asiyana ndi ena aja a 2019, ndipo usogoleri wawo pakali panopa ukutisangalatsa popeza ndi odekha komanso olimba mtima. Koma chokhumudwitsa tonena kuti pali upandu wina umene taupeza, andi upandu umenewu utha kusokoneza zotsatira za masankho. Akufuna kuti anthu ena akufuna kuti chifuniro cha Malawi chisachitike. Fellow Malawians, such elements cannot be left unnoticed, unconfronted, and unexposed. This is because they hinge so much on discrediting the credibility of the election. Koma tiuze mtundu wa Malawi kuti panali ma presiding officers ena komanso ma constituency returning officers ena amene pakali pano ena ayiwo 8 agwidwa kale ndi apolisi. Ndipo amene wapakali pano ali muchitokolosi akulu azambiri zedi. Taziona izi pa statement imene apolisi atulutsa pompano. Iwowa amapanga za chinyengo zokomera mtsogoleri wina amene amapanga nawo masankho apopusana pa udindo wa president. Sizokhazo yayi komanso ma MPs ena ngakhale kumene apamita chipongwe. Titokoze Amalawi akufuna kwabwino amene akutipasa maumboni
ndiponso kupanga expose these evil, devilish, barbaric and patriotic acts. Pali mambona ambirimbiri nkhani amene anthu athu ku Party Center ayika pamodzi, ndipo madzulo ano tapanga lodge complaint ku Malawi Electoral Commission. Complaint imeneyi tikuwauza umboni umene taupeza kuti aunikire bwinobwino zotsatira za masonkho ameneyo, makamaka kuchokera maboma angapo amene tapezako maumboni ochuluka. Anthu athu onse kuna Malawi Congress Party members athu pani pansi mayi ayambona kuti gender musokoneza mzimayi. We would like to assure all our supporters nonse okunda Malawi Congress Party unena kuti ifeyo ngati atsogoleri anu tapanga zotheka, sikuti tipanga yayi, tapanga zotheka. You can put them down. Tapanga zotheka, ndipo lero lino tayambapo kupanga lodge kumek, tapanga press conference, ndipo masiku akuzawa tiperekaso zina malinga nimene zikubwerera. Lero lino ku HHI mataleshera nabwezedwa amakonzedwaso zonsezo nekuti azionongaononga mokondera Arthur Peter Muthalika. Komanso tikudziwa kuti ameki pamalamulo ndiololedwa kupanga verify ndipangaso physical audit ya ballot papers komanso matally sheets. Ne wina wake wajantoliro uko asawapase pressure ameki kupanga announce ma results asana pange verify komanso physical audit ya ballot papers komanso matally sheets. Ulendo uno ndi nkhani ina tindi 8 days mpaka na Wednesday. Kale lija tunakali 2 days. Chifukwa chake ena apanga za puma mpaka na meki mpaka na results asa na pange audit ma ballot papers komanso ma tally sheets. Ndikupemphera Malawi nonse tiyeni tisunge bata ndi mtendere. If there is a greatest currency Malawi has is peace and stability. We must not, I repeat, we must not throw our peace and stability down the drain. Koma, tieni tikalozigwira, satengere malamulo manja mwathu. Let's be calm. Ifeyo ngati Malawi Congress Party taika our faith chikhulupiriro mwa ameki makamaka mwa Mulungu. Do not despair, chifukwa taika njira zonse zoyenera kuti voti yanu itetezedwe. Malawi aliyense kana Congress Party wa UTM wa DPP wa UDF tiyeni tidziwe kuti tini Malawi mmodzi, tisaononge yayi achakwera. Ngati pali mtsogoleri mmodzi amene amalalika za umodzi mchakwera. Tonse tife amodzi tikondane koma tisiye malamulo. The law must take its course. Ameki agwire ntchito yawo malingana ndi mandate yawo. Tisawapase pressure kumasangala mu branda kuti tawira mawina kuti. Iya ikurumbira peza mavoti 100,000 pamene ovota iko 196,000 okha basi. Ayi zimenezo zichepe, zimenezo zimadzisa ziwawa. Ife ya Congress kuti ziwawa ayi. Takana ziwawa tifuna bata ndi mtendere. Ameki asiye tupase pressure. Komanso apolisi othokoze
chimene agwira, ndipo pali ena kuti ali pambirimbiri popeza manifestations akunena kuti akupitirira amene ali pakata yawo ija. Tikuthokoza tikuyamika. Izizi sizinachitikepo m'mambuyomo kuti apolisi amange anthu osokoneza, sizinachitikepo ya masankho ndikoyambaka. Zikutheka popeza Chodabwisa anakhazikitsa respect to the rule of law, for the rule of law, kuti malamulo apite patsogolo. Tithokozenso makamaka Twankani makamaka ku Times Zodiac amene mwachosa dashboard yanu. Tithokoze makamaka Zodiac Times. Tuzile kwambiri kuchosa dashboard. Ena akaoneka kuti palizofuta kwambiri ndi mapapers amene apopo wathandiza fuko la Malawi popeza kwambiri amadalira ma-TV stations for information. And it's very rare to have media stations that are able to do that kind of action, to take that kind of action under such circumstances. Avomo responded to Chodabwisa. Popeza ena we are being misled, and the authorities are paying attention. And what are the pressure around the information. Avomo Chodabwisa that we responded to Chodabwisa kwambiri kwa usokoleri wa matisi barenia wa. Koma nishabe kweni. Koma university ambaye zanga mamaga media komanso avomo MCP has lodged a formal complaint to my